Tu hrawng cu ka dam lo tlangrai nih ka phak pah ve i ka khuh hna ka khuh, ka hrom hna fak. Hei ti bantuk kum caah khan ka siaherhmi thil zeimawzat video van tuah ka duhmi um ko nain ka van tuah thiam lo e tu he an ka liam tak ngai cang. Zei si hmanh ah i lungsak ko usih law hi nupin lei tu ah kan dam si ahcun a biapi mi mipi ca theih ṭha tete le ruahnak theih kaunak a kan petu ding tete video kha tuah lengmang khawh ka van zuam lai. Tutan ah hin ka siaherh ngaimi pakhat react van tuah ka duhmi mi cucu atu lio Malaysia ah caan a hmang cuahmah liomi CNO CNDF in Vice President Salai Peter Thang interview Chinnet nih a tuahmi chung khan tlawmpal ka duhnak le a biapi ka timi zawn te kha ka van lak i mah cucu reaction ka tuah lai. Mah Salai Peter Thang nih a chimmi siseh cun biahaltu pa nih a van halnak zawn te kha siseh law an bia a sau deuhnak le biapi deuh a biapi lem lo ka timi zawn te kha cu ka cikmi le ka hlawtmi tete kha um pah timi te kha nan van ka theihthiam piak nak lai zaangfah kan nawl duhmi hna si. Cun full video zoh duhmi khi cu Chinnet YouTube channel ah khan zoh khawh si. A zohmi zong tampi nan um cang ṭheo lai tiah ka ruah. Le tutan ah hin zei ruang dah hi video hi van reaction van tuah ka duh ka ti si ahcun Chinland Council CC le CB karlak ah remdaihnak um khawhnak ding si ahcun CB kan ṭhawn a hau timi bia a chim caah khan react van tuah ka duhnak kha a si i cucaah cun a biachimmi kha kan ngai hna lai i cu hnu cun kan ruahnak a karlak ah kan ruahnak kan hmuh ning te hna zong kha kan van tan pah lai. Tutan a chimmi ah hin ka lung a tlingmi zong zeimawzat a um, a tling lomi zong zeimawzat a um i zei si hmanh ah react tuah a si caah khan zalong tein ka hmuh ning le ka ruah ning kha ka rak chim ka rak tanh pah ve lai i a ngaitu hna nih khan ruah zia nan rak ka thiamnak lai zaangfah nawl kan duh ko hnga. Okay. In video kha van zoh hna usih law. Kap council pawl hi cui cabuai par i ti fel theih ding mei dinhmun an si maw timi te kha in run hlawm in run sim fiang ding ah. Oh. Kemai ka hmuh dan men ah cu cabuai par kan timi hi drama pakhat si bang ta sela stage pakhat par kha si. Stage pakhat par i thil thleng ding mi ah hin stage hnuai ah yang tin kim hi rel fel thlu hnu lawng ah stage par ah khan thil a um cang mi kha si. Stage par kan thleng hnu lawng ah practice kan tuah ding, kor kan hawl ding ti vek kha a nga lo. Stage par khin zatlan khi a tuah lo. Stage hnuai ah ziang tin kim zatlan a tuah ṭheh. Zat hnyun a ngan a ṭheh, minta hril a ṭheh thluh zo kha si. Cak tan cabuai par kan thleng ding kan ti tikah cabuai par kan thlen hlan ah cabuai hnuai ah ziang tin kim hi ti fel ṭul mi kha um. Tahṭhimnak ah Aung San Suu Kyi tla kha cabuai par i thil rel fel theih sela Aung San Suu Kyi cu a thu lal ringring ding si. Cabuai par thleng thei lo. Khin ah coka thleng. Cabuai par thleng thei ding cun thazaang kan nei ṭul. In ṭihmi kan si ṭul. In biak duhmi kan si ṭul. In biak ṭulmi dinhmun kan thlen ṭul. Cu in biak ṭulmi dinhmun thleng lo cun cabuai par ah kan to nga lo ding. Aung San Suu Kyi tluk i political influence nei zet mi rampum huap khal i a kawl hmuahhmuah tla cun Pathian vek rori an zohmi khal cabuai par a to thei lo. Cu kan nih cu ziang so kan si khui tok cabuai so kan to tum. Khui tok cabuai so kan rel fel ding. Zo in so cabuai par ah ten ko ding. Cumi kha si tikah cabuai par timi cu dovok i a sinpi thei nawn lo hnu, neok i sinpi thei nawn lo hnu i cabuai par i rel. Cu lo le neok fel hnu i cabuai par i rel ti kha si cu. Cabuai par an rel ti nain hinah grong i an nei an sung ral an sung hnu ah si cabuai par an rel ṭheo. Ke khuavel ral dawak pawl ta khi zau la. An do i an sung ruangah si cu cabuai par an thleng. An neh ruangah si cu cabuai par an thlen i. A cu kan nih cabuai par i ngan lawng kha thei in cabuai par thlen hlan ah ziang matluk min hna an ṭuan ti thei lo i cabuai par lawng lawng feh tum cu kan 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 hla fing theimi hi a famkim lo si ding a chorus lawng kan thei si ding. A dik ko e cabuai par ah a cem. A dik rori cabuai par ah a cem. Sena cabuai par kha thoknak si lo. Cemnak te si cu. Cabuai par i rel hlan ah kha tui na rel bang khan hnuai lam ah tampi Tahṭhimnak ah Kawlram thuanthun kan vun rel ding. Thuanthu tampi um nain cu ka cabu siarmi pawl kha ka siar zat hna i ka theih hngalh zat tam sawn thlang i thuanthu khal ah khin tu tu tahṭhimnak ah Kawlram Kawlram thun kan vun thok ke. I pathama Myanmar English ka pa sit oh, sorry cu cu sit lai ah khan Mirang pawl in ral an nei Kawl pawl in an sung i an sunzo ruangah Yanabu khua ah an to Yanabu sa chu kan chuk. A thuk te sin Mirang pawl in do tul lo in Yanabu sa chuk kan chuk ding ti sela a khai Yanabu sa chuk i Kawl pawl in kari tatan mo yang zat so paisan tatan kan lo pe ding cumi cumi kan lo pe ding ti kha an rak phur mai lo. Mirang pawl khal in an demand ngam mai thei lo. Khin ah a hnuai ah ral an ne nek nek ruangah kha cuzat in pe ko khazat in ti sako an ti nih khalin ole ole an ti ruangah Yanabu sa chuk an chuk theinak cu Bawipa an thlen theinak ka si cu. Cule pathama ka ba set dutiya ka ba set pawl khal khal vun zau khal sala agreement an tuahmi pawl kha a hnuai a ral an sung zau tikah cu a ral nehtu pawl in condition an tuah tuah kha e e e e e ti kha si mai e lo ngah nawn lo cu. A cu kan nih cabuai par i ol sam te kan ngan long kan hmui cabuai par thlen long long kan tung cu. Cabuai par kha tong pa thlen thlen thei kha si lo. Khin ah ral a nehtu pawl in an ne awk zo ruangah a sungtu pawl in an sung zo ruangah a ngamtu pawl in ngam zo ruangah tahṭhimnak ah an daron ral hi cu tlang pathun pakhat lo le pakhat i neh kha si. Cu lo le zohhmanh in ne awk thei lo i lehlam lehlam ti ngei na um nawn lo i lehlam khal in an paih nawn lo lehlam khal i paih awk nawn lo khal i cabuai par thlen si. Zohhmanh in do ta lo, kap aw ta lo i cabuai par thleng i thurel timi hi kan theih sual si pei maw ka ti keimah cun. Do ta lo i thurel kong cu ngaihnak um si lo ti. Keimah cun cuak cu ka thei dah lo i ka experience tla rak mal i ka casiat tla rak mal ta si men thei. Kei ka hmuhmi pawl cu cabuai par i caan nga nan timi khi cabuai par ca ngan hlan ah biatu pia zat ka ti bek. A hnuai ah hin cabuai hnuai ah hin ziangtin kim agenda hi a rak um thlu zo. Cabuai par cu lehmat ṭhut lawng a tang. Lehmat ṭhut lawng tang cabuai par hi hinah zianghman um lawn ti kha nga lo. Pakhat pa vek rawl ei zik i rawl man kha ziangzat ziangzat ha ti sut sut i laihpuai te ti laihpuai cu free ti si le cu laihpuai in pe ti laihpuai ei tum dek lo non ki kan si bang. A khin ah a ming puai pi khum cu ina cabuai par i kan relmi cu kha ziangkim a fel thlu zo nu i ngannak ding men kha si cu cu behind the scene Laihpuai a free ti ruang i laihpuai ei tum vek men khi kan si. Do awk tul lo, kap awk tul lo, ralkap din tul lo. Cabuai par ah kan rel ding ti cu rawl dawr i laihpuai lawnglawng ei tum vek khi kan bang maw ka ti kei cu. Kan CB le CC hi Atu van chimmi kha cu ka lung van tling ngai. Cabuai cungah biaruahnak in a dong te ko lai timi khi cu ahopaoh nih vawleicung tuanbia zong ah khan a ummi si ko i i kahdohnak phunkhat le phunkhat, ramkhat le ramkhat i dohnak i kahnak vialte hi kan zoh tikah a donghnak ahcun cabuai cung biaruahnak kha si i tutan kan ram dothlennak zong hi cabuai cung biaruahnak in a dong te ko lai ti cu a fiang. Amah belte cu a ti bantuk khan cabuai cung biaruahnak kan ti tikah hin cabuai cung biaruahnak a um khawhnak hnga ding caah a tanglei ah khan rian tampi kan rak ṭuan hau i cun cabuai cung bia kan i ruah tikah kanmah nih kan duhmi kan chim ngam, kan hal ngam, kan chuahpi ngamnak ding caah cabuai cung biaruahnak dirhmun kan phak hlan ah khan teitu kan si hau. A tei deuhtu kan si hau, a ṭhawngmi kan si hau ti kha a van chimmi ka zawn ah khan cun a ruahnak kha ka van lungtling ngai. Cun atu a chim ning a si ah khan cun mah hlan ah CB siloah CNO CNDF hi raldoh lo in tekhan um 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 i a donghnak ah cun khatekhan a teimi hna sin paoh ah i vaikom a teimi hna sin paoh ah vaitel i an duhmi hal ti bantuk kha an i tim ko rua tiah cheukhat nih kan rak ruahmi kha a si lo a si rua lo ti kha cu a van fiang ngai i atu van chim ning si ah khan cun cabuai cung biaruahnak dirhmun a phak khawhnak ding hmanh ah khan biatak tein kan doh hau kan tei hau ti kha a ruahnak cu si le CNO CNDF i vice chairman pakhat a si bantukin a chimmi kha anmah an policy zong a si lai ti kha aa zumhnak a um. Tu bantuk si ah khan cun khika zawn cabuai cung biaruahnak ralkap hi doh lo in cabuai cung biaruahnak a dong te ko lai caah timi biahalnak he pehtlai khan a van chimmi ah khan cun ka lung van tlingpi ngai timi te kha a tawifiang tein van chap ka duhmi si. Okay, kan van ngai rih hna lai. Ziangtin kha remdaihnak a um thei taktak pe maw? Cule himi remdaihnak um thei ding hin ziang saw a ṭul bik, ziang ha a thupi bik timi te hi rel mawi cin le mipi in kan theih ding i ṭha na ti cin in run hlawm ning ah ka lo sawm. Si, hi keimah i personal page khal ah tampi ka rak post ṭheo ko i Chinland Council ah ra suah ke dan ti vek pawl maw CB suah ke dan ti vek pawl tla kha ka rak rel ṭheo ko i ol zong cun CC kan ti cu kan upa CNF CNF khi kan upa kan ti ṭheo ko. Khi mi minṭat lam pawl le midang pawl thawn kan ton awk khal si le naung ro ci kan ti ta ko kan ti. Sanan papa cu zong kan ti duh lo. Inn hringtu a sin kan thei lo. Kanmah lak i piang hmaisa bik upa bik tin cun hriamkai bo ruak ahcun upa bik in kan ruat ko na kanmah inn hringtu pa ahcun kan pom lo. Kan ke status kha maw. Cu hi kan upa hin Ka ruahnak te van chim ta ning law minung hi thil pakhat mi pakhat kong, Khrihfabu pakhat kong, ram pakhat kong, cun pumpak zong mi pakhat kong kan chim tikah kan chimmi ah khin kan chimmi kan bia kan holh ah khin zei kan ti la kan langhter lo hmanh ah kan mit au, kan biachim, kan cawlcangh ning, kan muihmai umtuning khin a kong kan chimmi kha kan upatmi mi si, kan nautatmi si, zei kan rel domi dah si ti kha a fiang ngaingai. Le atu i Salai Peter Thang bia van chim ding CNF CNA kong CC kong a van chim ah khan van zoh usih law a muihmai umtuning le a cawlcangh ning van zoh tikah khan CC CNF CNA cu mah hlan zong ah a dohtu le duh lotu si ti cu kan fian ko bu ah khan a mithmai le a cawlcangh ning ah khan zei a rel lonak zawn te kha a van lang ngai ti kha keimah pumpak nih cun ka hmuh lo mu. Okay. Yang khalo le rak piang hmaisa bik tiah kha a bul lim tum ṭheo in kan nih cun kan khan sa. Asilo tla si men thei. Sinan kan sim ṭheomi cu inn bul hlim tum in kan theih ruangah inn bul hlim tum lo a si timi kan lo zum theinak dingah na peng na tlang a si lomi i ralkap na rak ret mi le na pengtlang si lomi i na hrawlawk mi le na chokbuai mi hi hnuk thlu la lak thlu sau la cumi si le cu cui CC maw duh le CNC maw ICNCC maw double C four maw yang va khal si le cu tawk ahcun kan um khawm ding i kan rel khawm thok ding ho kho kan ti. Cu ti si lo i ti ṭek ṭek in hngawng rek theinak paih theinak mi kai ṭek ṭek hnu i rorelnak ah in kaipi ding timi cu. Hi zawn ah hin na peng na tlang a si lomi tiah an timi anmah nih anmah nih CNF CNA kha Falam ta ah an ruat lo i asinain CNF CNA nih cun Hakha Thantlang ta lawng kan si lo ti khi an chim pengmi le cun tuan tein an rak dirka te zong in an policy si i a rak dirhtu hna zong ah le hruaitu ṭuanmi hna zong ah Falam pengmi tampi an rak i tel ko. Le cu tikah anmah nih CNF CNA cu Falam ta si lo ti bantuk an ruah hmanh ah khin CNF CNA nih cun CNF CNA cu Tonzang ta si, Falam ta si, Tidim ta si, Hakha Thantlang ta si ti khin an ruahmi le an pommi khi a si peng. I cucaah cun a herh a ṭha an tinak hmun ah khin an thazaang na daih tawk tein ralkap zong khi an chiahnak an chiahnak tampi um. I amah belte cu khiti ralkap an chiah tikah ralkap an chiahnak hmunhma le pengtlang kha kan uk lai, kan hruai le kan duh paoh in kan tuah hna lai ti kha a si lo i security caah himbawmnak ding caah a herh an ti caah khan an chiahmi tu khi a si. Le mah ca cun ralkap an chiahmi hmun kip ah ralkap an chiahmi khi an chiahnak pengtlang uk duh duh paoh in tuah duh ah a si lo ti kha mipi zong nih khin ah an fian hau tiah ka ruah ngai. Le atu van chim ning si ah khan cun Falam peng ah CNF CNO sorry Falam peng ah CNA an chiah caah khan Falam peng kha kan duh bang in tuah hna lai, kan uk hna lai, kanmah ta nan si, kan kuttang nan um ti kha an i ruah ruah tiah ka ruah le khakha CNF CNA nih cun an ruah ning cu a si lai lo dah tiah ka ruah. A herh an ti caah tu ah khan security caah khan an chiah mi si lai i an chiahnak peng le tlang kha nam neh le Nautat ruang ah cun a si hrimhrim lai lo ti khi keimah pumpak nih cun za a za pommi si. Kan lo zum thei lo ti hi voi tampi an mai hnen khala kan sim ko tuini tiang ah. Kan nih in an an lu an hngawng va rek le an ram va ti buai kha pakhat hmanh kan tum lo. Sinain rorel timi cu ai awhnak constituency khi um ṭul cu. Kawhhran rorel khalah ai awhnak a ram te association maw area maw kawhhran maw si ti kha um i khati feh ṭheo kha si cu. Cumi ah ai awhnak nei lo i a ratu in ai awh neitu pawl hmuahhmuah par i thu nei cia ringring i rorel ti vek hi thil cang thei kha si lo tikah sinain cumi cingkhal in kum 30 sung a rak um dahnak ah hi ram ai awh nei pawl hnak ai khali palai cungcuang deuh thah tiang kha rem kan ti pi ko nain a cu ai a hlei hluat i a bul hlim i hlim tum lawlaw i fehpi tum in kan ruat. Cumi bul hlim i a fehpi khal a si le amah kan dawr ding i amah in in mithmai ṭha in pek ahcun kan hrangah ziang ha covo ṭha kan ngah thotho ding ti ruahsannak nei pawl in khate khan CC kha amah thawn an din tlang sin kanmah cun cutin kan hmu mei. Cuti vek duh lo pawl kha kanmah tein yang kha lo le zohman bul hlim lo ten bangra na ten tluktla na ten unau za fe in kan fe khawm ning ti kha Chin Brotherhood kha kan si mai in kanmah cun cutin kan ruat aw. Cutikah kan nih hrangah cun CB hrangah cun kan demand cu kan kan danglam cuang lo. Ani khal tuktla nu tein bangra nu tein kan lak i a um thei tik tikah cun welcome si. Sinain ziang tik hmanh ah a kut hnuai ahcun um kan tum lo. Peter Thang um duh khal a si le kan pawl kom um duh cuang lo. Falam pawl kan um duh khal le Mindat pawl an um duh cuang lo ding. Tidim pawl an um duh cuang lo ding. A ngah nga ngai lo. Mirang kut hnuai hmanh ah simaw kan rak um thei cuang lo. Kawl kut hnuai hmanh ah simaw kan ngam lo. Mah le mah kut hnuai zong hmanh kan ngam cuang lo. Cuti hiti paisa ka nei aw, ka lian deuh aw, ka um hmai si bi ko ti men in thanok khi thei lo. Kan hmuh thluh thotho ko cu khi na a kawi kawi vek in khi a lang mawi deuh ding in plaster vek an ben ko nan a cumi hmu thei lo ding khuapi mi aurual um khawm kan si lo i a grong i a ummi pawl in kan hmu thei lo khal a si le kan dunglam i miphun pi in a hmu thei pawl an um thotho tikah a miphun pi i backup i miphun ai awi hna tuan kan si tikah kan mai thu ten fe kha a nga thlu chuang lo hrekhat lan hi Peter Thang i duh lo ruangah ko mu thei lo vek an ngai an a kan nin ziang ro hman kan nei thei lo pi pawl kom in policy nei i cui policy cu pawl kom ai aw hotu kan si tikah a rel suak tu. Ka chim lai ka timi kha sau deuh ka van ngan sin ka philh sual lai ti khan ka ruah i. Mah zawn ah kha van chimmi tuan deuh van chimmi ah khan zeitin na ti kan ti si ahcun CNA nih nan hmunhma silo nan pengtlang a si lomi ah ralkap nan chiahmi vialte hi la dih u law mah hnu ahcun bia ṭha tein kan i ruah kho lai kan ti. Pakhatnak. Pahnihnak, pahnihnak van chim cu zeidah a si kan ti si ahcun CNF CNA nih kanmah kha niam tuk in hmu loin kanmah he level in a kan chiah khawh i kanmah he level in ai ṭhum khawh i kanmah he level in an kanmah zong kha anmah he level a kan hmuh khawh lawng ah khan remnak um lai ti si. Le cucu remnak ding caah khan mah CNO, CNO, CNDF lei nih cun an policy si ṭheo lai. Voi tampi kan chimh hna kan ti hna ti kha mu. Le hi zawn te ah hin khatlei kam ah kap hnih tein van chim ka duhmi cu CNF CNA cu caan saupi a rak dir cangmi an si ko. Zeilei paoh ah mi hmasa an si i hi Kalay CB pawl cu naite a dirmi an si. CDF pawl naite a dirmi an si. Asinain remnak taktak kan duh si ahkhan cun an dirnak kha kan cohlan kan pom ve cu a hau. I kanmah nak a hme deuh, kanmah nak santlai lo deuh, a tlawm deuh an si hmanh ah khan anmah he remnak tuah duh si ahkhan cun anmah an sinak te kha pompiak i cohlanpiak cu a hau ve. Cun kan nan kanmah nak nan santlai lo deuh cu nan hme deuh cu teh ti khan ti khawh a si lo. Kanmah he level khan Kanmah hi ai tluk ruang te khan bia ruah khawh kha hmuh khawh kha a hau. Kha zawn te ah khan cun a chimmi kha keimah pumpak in ka pom. Amah belte cu khatlei kam ah cun anmah lei zong nih an ruah ding vemi cu an pengtlang a si lomi ti an ti lengmang mi kha cu an lung an ṭhumh ve hau. CNF CNA cu hlan a dir ka tein Chinram pumpi huap in a dirmi a si bantukin atu tiang zong an policy ah Chinram pumpi Chin miphun dihlak huap in a kalpimi a kal pengmi an si kha CB lei zong nih anmah CNO CNDF lei zong nih kha an cohlan ve hau. Cun an pengtlang chung i ralkap an chiahmi kha la dih hna seh ti kha cu a har ngai. CB pawl, CNO, CNDF pawl an um hlan ah an ralkap pawl CNA nih an tinak hmun paoh an rak chiah cangmi kha an rak chiah cangmi hna kha a si ko i anmah CNO, CNDF, CB pawl an hong um hnu ah anmah pawl kham ding le anmah pawl doh ding ah an chiahmi kha a si lo. Anmah an um hlan hrimhrim khan an chiahnak hmunhma ah himnak security um khawhnak a ṭhatnak khawhnak hnga ding cu an rak chiahmi si ko caah khan ralkap la u law bia kan ruah lai ti kha cu a har ngai dirhmun si a har zong har lem lo tiah ka ruah. CN, C, CNA, CNF nih anmah he tluk ruang tein a hmuh khawh hna a pom khawh hna si ahcun bia i ruah khawhnak lam um ko. Ralkap pawl kha lak hau lo cun lak ding zong kha a har lem lo ti kha mah hnu ah bia na ruah lai i bia na ruah khawh dih hnu ah hnatlaknak an ngeih khawh si a har in lak lai a har le pehtlai in chiah lai o cu a si ding khi a si ti khan keimah nih cun ka ruah mi si. Okay, a chimmi kha kan van ngai ṭhan pah hna. Ka aw he tlawmpal te ka hrom a fah pah rih ca khan ka aw he duh ning in khin a van fiang kho lo a tliang kho lo le ruah zia van ka thiam hram ko. Khi a dinpitu kha sithlang cu pawlkom hruaitu bikin pawlkom policy dinpi lo zong so dinpi ding. A cu mi men kha si cucu an mai ngai dan. Hika zawn te khan te ama cha van chimmi ah khan Peter Thang um hlah seh law remnak um ko lai a ṭha ko lai an ti kha a ti an ti tiah a ti. Amah nih van chim ning ahcun kannih cu hruaitu kan si i kan hruaimi mibu nih policy an ngeihmi kha a chimphuangtu le a kalpitu kan si ti. A dik ko. Asinain khatlei kam ahcun mah policy kha mah policy kha ahote nih dah an tuah? Mah policy a tuahtu lila kha mah hruaitu lila kha an si. Mah mah hruaitu nih an tuahmi policy kha anmah nih an kalpi. Cu mipi sin ah an chim an phuan. Mipi sin ah an aupi. Mah ca cun a um ciami policy kha a si lo i amah hruaitu nih policy an van tuah ciami kha an van tuah chommi khi si. Le mah ca cun hika zawn ah hin cun kannih cu zei kan ti la a um ciami policy a kalpitu le a zultu kan si event timi zawn te ah khan cun ka lungtling lo. A ruang cu kha policy kha anmah nan tuahmi si. Anmah nan tuahmi si caah khan amah a lungthin pakhat ai rem a si ahcun a hruaimi mibu chungah lungthin ai remmi tampi an um lai. Amah lungthin ai thlen si ahcun policy tampi ai thleng lai. Cucu policy cu ai thleng kho lengmang mi si i cucaah cun hruaitu le policy kha ṭhan awk ṭha lo ka ti duhmi kha si. Amah te kha van tenh ta ka duh. Cun Peter Thang um nawn lo seh la a ṭham mei ding an ngai. Peter Thang um nawn lo le John Thang a ra ding. John Thang um nawn lo le khi James Thang a ra tho tho. A khai policy Bia ruahtu bia ruahtu pa chin na te ai lungsi tuk le Laipa kutzung le Trump ai tongmi ko an lo tu e ka ka zoh hna an zoh an nuam ngai. Thotho ding i cumi tikah kan nih kan remtheinak ding kan duhmi kan ka ruahmi cu annih kha show deuh sehla kan nih cun tuini tiang ah zola Falam in Mindat tlun ah um kan tum lo. Mindat khal in Falam tlun ah um tum cuang lo. Tidim khal in tum cuang lo. Minung ti cu kan vun kom khawm thei tikah cu hotu rak si duh deuh le chairman si duh deuh, president si duh deuh, lo le chief minister tuan duh deuh cu kan um pei cu. Sinan naingan yi ya fair takin vote kan hawl le pei cu chatla cu poi lo pi. Vote kha bangra na ten pek theimi dinhmun a si tikah cu a ton thei thei le mipi ti lung oi thei thei le mipi a si lo hmanh ah vote pe thei tu pawl ti lung oi thei thei nan tuan le kei cu kha kha cu. Sinan composition kan ti pei cu a phuaisi pung ah structure i a fair lo cia tuk i um kha cu kan nih cun kan duh lo ding i tu kan feh tumnak ah kan unau Hakha Thantlang pawl nek rawk tumnak thinlung hi zohhmanh in kan nei lo. Kanmah vek i equal right pek ding hi kan ready cia ringring. Kanmah lak khala equal right kan pek ko. Cumi te kha in pom sak thei ni ni ahcun kan ṭha si mei. Cucu te nau tuk. Equal right, equal right ti lamang mi hi zeitindah anmah nih na lak ning si hnga? CNF CNA kan pale le Chinland Council kan pale an chim lamang mi khi ra u ka bia kan ruah lai nan duhmi chim u law a herh si le policy kan remh lai kan chap lai ti khi a kan ti hna ti khi voi tampi an chim khi ka theih cang e. Mah hihi anmah lei maw CC lei maw nih maw li an chim maw CB lei nih dah li an chim hnga. Atu ning khan cun anmah lei zong nih khan zei kan ti la CC nih an sawm ko hna bu ah CNF CNA nih ṭha tein sawm ko hna bu ah atu tiang bia na ruah khawh lo si ah khan cun a poi ngai lai. Cun CB lei nih hi CNF CNA lei nih an lungthin ṭhum deuh hna seh law kan rem ko lai kan ṭha ko lai an ti ko si ah khan cun khika CNF CNA lei nih khin a herh ning in lungthin ṭhumh cu an ready lai tiah ka zumh i cucu an ready ve lo an ṭhumh khawh ve lo si ah khan cun remnak tak an duh lo ruang a si hnga maw ti zong cu ruah a um ngai. Cucaah cun an van chimmi ah khan zei kan ti la aho deuh hme thiam kan coter lai aho deuh hme sual kan phawt lai ti kha van ruah har ngai. In hmu i a kut hnuai lawng i um ding tha in hmuh ringring mi kha e kan nih hi cuti kut hnuai i um ding mei kan si lo rualpi vek unau vek i in zoh a ṭul timi an pom thei tik tik dinhmun kan thlen tik le cu kan ṭha leh ding ahcun kan kan ngai. Cu ruangah tu kha nasa takin kan miphunpi khal in in CNF CNA tangah hin CDF dang zong han um ko i tangah kan ti tikah CC tangah mu CC tangah hin CDF dang zong han um ko i CNF CNA nih hin CDF dang zong hi an kut bak i hummi an duh paoh i tuah ding ah khan cun ahohmanh hi an ti hna lo i ti zong kha an i timhmi zong a si lai lo tiah ka zumh. Le hika zawn ah hin i khati an kut in hummi an duh paoh an tuah an duh paoh uk in an kan timh an ti lengmang mi hi cu anmah nih an ruah ning sawsawh a si lai ti kha keimah nih cun ka zumh i zei si hmanh ah a chung thilri taktak hi kan theih ve lo caah te keimah pumpak ka ruah ning ka hmuh ning kha ka van langhter bia kha si. Pi ding kan mah tla kan ṭang rong pawl ta kan ṭang i cule timei sala kiangkap ummi Mizo unau pawl tlan siseh India tlan siseh NUG khal in siseh in hmuh tikah kha na hak hmu in hmuh lo i pacang hmu in hmuh ve ding kha a kum kan nau hak khal seh la kan ṭuannak ah kan dunglam mipi dinpinak ah khan kan nauhak kan si lo timi kha a ra lang tik tikah cun kan rem le ko ding tiah kan ruat. Cu ruangah kan mipi pawl khal in CB hi cak ding in nasa takin in bur lo lio la CB kan cak a si le Chinram ah remnak a leng ding tiah kan ruat. Cucu zeitindah na ruah na na hmuh ve? Kan kumkhua kan dirnak a sau lo hmanh ah kan rianṭuan ning kan rianṭuannak ah ngakchia ngakchia beiraw kan si ti lo ti a langh tik lawngah khan a langh tikah cun remdaihnak um kho ko lai. Cucaah cun CB hi mipi zong nih kan bawm zokzok u CB kan ṭhawn ah khan cun remnak um lai ti. A chim duhmi cu atu ah hin cun CC nih CNF CNA nih hin an kan ṭih lo zei kan rel lo caah khan kan chimmi zong kha an zul duh lo an tuah duh lo kan tuahpiak duh lo ti kha a chim duhmi si rua tiah ka ruah. A biam kal ning ah khan mu. Asinain kan ṭhawn ve tik kan cah ve tik anmah bantuk in hriamnam ṭhaṭha kan neih ve tik i thilri zong tlamtling kan ngeih ve tikah khan cun an kan ṭih lai i kan chimmi kha an tuah duh lai an zulh duh lai ti khi a bi um kal ning si rua tiah ka ruah i atu bantukin a si ah khan cun CBN ṭhawn zong ah remnak cu a um hrim la lo. An ruah an lung atu a van chim ning ka chim mi kha a ruahnak taktak a si ko ahcun mu a ruahnak zong a si lo kho men an ruahnak zong si lo kho men ka chim mi kha ka van ruahdamh mi kha a dik a si ah khan cun mah kha an thinlung tak si ko ah khan cun CB hi zeitluk an ṭhawn zong ah remdaihnak cu um hlei lai lo ti cu a fiang. Kah khi in horsuannak in horsuannak le i chuihpahnak tu khi a tam deuh kha a tam deuh chinchin kho men ti khi a ka hmuh ning si. Le zei si hmanh ah CB zong amah zong CB in dir cang i ṭhawn cu an duh an duh ding kha an rian si ko. Cun mipi zong nih tu tiang cu an dirkamh ngai hna i hlawhtlinnak zong tampi an hmuh ve cang tikah khin kanmah CC lei zong CNF CNA lei zong nih khin mi ngakchia hmuh rumro hmuh ti lo khin bia patling pakhat biaphong denpi awk tlak biasawng tlorhpi awk tlak in kan hmuh ve ding khi a biapi ngai ko ti khi cu keimah ka hmuh ning si. Seh lungawi um na sa. Cumi ah khan ka run bet ka run sut bet duh hrihmi a um i ziang a si ti le Zoom khal ah chimfiang awk rero cu si zo i amah lawngte internet line a rak nei lo maw cun Zoom a rak zoh tawk lo maw khi a rak um aw ṭheo. Cun mi ṭhenkhat khin a si lo zong zong i thuhla rak thehter tla khin um na la tikah CB cu AA rinsan in Laitlang uk thluh tumtu an si. CB in Laitlang in uk a si cu AA an ra ding i AA in kan fala ṭhaṭha in ra pawng sual ding i kan ram in ra long thluh ding ti i ruattu khi tampi an um. Hihi thil cang thei a si maw? CB hin kan Chin ram ah tui na run relmi pawl vek khan equal right bang ra na thluh te khami kha nan tumtahmi a si. Cumi par ah AA hi ra hai sehla maw asilole tui an rel vek khan AA rinsan in maw asilole AA CB in uk le AA in uk ti thawn a bang aw maw si? Himi te kha voi tampi online lam khal ah sim than awk thei cin cu kan sim than aw nain a thei lo tla tampi an rak um lai. Himi te kha in vun sim dingah ka lo sawm duh. Ale. Si, hmaisabik ahcun hriamkai pawl kom thar an din tin ten a um ciami zo mu si khi bensan deuh i din khi rak ṭul ringring. Amah AA tla kha a thawknak ah Kachin pawl rinsan in a rak ding. Fantu kan zoh ke Kachin thu na nung maw? E uknak piang Kachin in a uk maw? Uk lo. Thupi mi cu kan cak ka ṭul ve si. Ka rel ṭheo i tahṭhimnak ah Rakhine pawl in AA pawl in Chinram uk an duh i Chinram par ah thuneih an duh i Chinram an nekrawk duh a si le cu kannih kha in bawmh lo kha ṭha deuh. In bawmh laklawh le kan rak cak ve laklawh ding cu. Tahṭhimnak ah annih in lungput sia rak nei si bang ta sehla anmah thawn kan ṭuan tlang i in bawmh i kan rak cak khal kha kan hrangah a ṭha sawn. A thok te sin khi a hnong in rak hnong bang ta sehla kan hnon ruangah an ca lo phah cuang lo ding. Cui thinlung sia neimi pawl cu kan hnon ruangah kan nih kha anmah lo bak cun tu lawlaw si ah kan unau pa in le khon hmun tin ah in block thluh tikah hriamhrei thazaang in pe theitu an um lo tikah a hmaisai kan rel ve minung 50 ah minung panga hrawng in meithal kai ṭial ṭo dinhmun lawng kha kan thleng ring lai ding tikah khavek dinhmun siar thleng pang a si le khi phiawk nak ding kha um lo ding. Sinain ka rel ringring ṭheo zo vekin thil ṭha a ra thleng lai ah a sual lam zong i precaution kha tuah ringring kha a remcang lo. Tahṭhimnak ah mi in bawm ro lai ah thinlung sual pakhat hmanh kan hmuh lo lai ah khi sizung ah tahṭhimnak ah na um ding i pastor in lo ra lo ra ve ding i paisa bawmnak te pawl kom in lo pe ding i thlacam saknak lo nei ding i bawmnak an lo pek ro lai ah himi bawmnak in pek ruangah leh hnu ah ka par ah cuti khatin an ti sile cu ka duh lo ding ko ngah lo ding ko ti au ciamco kha the right time si lo. Si si si. Online kan rel tam lo nak san tla cu mi ruangah si. Kan thei ko si zalennak duh ruang i sual kan si. Kawl khalin kan par ah thuneih kan duh lo i federal timi cu kan thei ko si. Federal sin cu central in duh tawk i thuneih thei lo nak hmun a Kawl sawn hmanh i thuneih hman kan duh lo i Mirang hmanh in kan par i thuneih kan duh lo i kanmah sung ahcun kanmah te thunei ding ti i kan sual ro lai ah an nih i thu cun kan um lo ding ti cu a fiang ko nain a khami in bawm rotu um lai i in bawm rotu khal in nan para thu ka nei ding a ti cuang lomi kha nan nin kan para thu nei thei lo kan para thu na neih tum le cu kan lo vo ding kan lo thawi ding ti cer nge mah bawmtu vo rero kha rel ci a si lo ruangah kha kan rel lo men mi si mah lawng te. Ka ruahnak ka hmuhning ka van tanh ta lai. Pakhatnak ah AA nih Chinram pumpi uk cu ai tim lo, lak cu ai tim lo ti cu za za ka zumh. Amah belte cu AA nih Palewa le khika lei kiangkap i amah he amah i khan i khan ram he ai naihmi kiangkap pengtlang hmunhma pawl khi cu AA nih a mitthit pengmi si i tu Palewa zong cu in kan pe ti lai lo ti cu fiang ko. Thazaang kan chuh khawh hna lo si a kan pe ti lo ti cu ka zumh bak mi si. Le cucu pakhat. A pahnihnak ah a kan bawmtu nih a kan bawmh rih cuahmah lio ah na kan bawmhmi ka duh lo cu kha bang e ti ding a si lo a ti. Vati bantuk ah a dik ngaimi lo na an ti. Hohmanh nih an kan bawmh lio ah cun khami kan bawmh la le kan bawmh la le cu kan bawmh kho nu hmailei ah cucu na ka pek te na ka tuah piak cu kan tuah te la hi ti kha hohmanh nih an chim bal lo. Sinain mifim okay, mifim zer nih cun an bawmh an bawmh hna le an lung an lawm cang an lung ka ton cang hna ti tikah a donghnak ah cun amah duhmi tuah tu ah amah duh nak zultu ah khan a hman an hman tawn hna. Kha bantuk AA zong nih khin bawmh hna lio ah khan cun kan bawmh hna cun ka a si te lai cun kan tuah te hna lai ti kha cu a chim bal la lo cu. Asinain zei bantuk timhmi he dah nunnak pe kan ral a dohpi hna zei bantuk lungput he dah ti kha cu amah AA le Pathian lawng an theih lai. A caan a phak tikah cun e an lungput kha kha a rak kan bawmh lio i an lungput kha mai paih si ti kha i kan fiang te ko. Atu khi ka lei e an umnak lei ah khin kan theih ko cu te zeitluk an dah mipi an temtuar mu mipi an temtuar tlaihhrem zong an tong mu khakha si ko le khi tampi khi chim ding um lo cucaah cun Atu Falam ah kahdohnak an tuahpi hna. Falam A nih cu khakhan tuah ti ti hi a kan thei lo. Sinain uk taktak hna sehlaw hmailei ah zeithla lawh te lai ti kha cu zeidah na timh timi kha cu kan theih te ko lai cu ti. Le atu bantuk tein Palewa lei te hna, Matupi lei te hna, Kampalat lei te hna bantuk i AA nih khi umhmun ma khuar peng loin an kir ṭhan colh si ah khan cu a ṭha tuk ta mipi nih kan duh bikmi si i amah belte kha kan ruahmi bantuk khan thil kha a kal lo sual ahcun ti kha mipi nih khan cu kan phanmi si. Khakha cu kan mipi khal in an theih cia ṭul. In zo ula zoi hnuai ah so kan kun ding. Mirang hnuai hmanh i kun lo, Kawl hnuai hmanh i kun lo cun an nih hnuai cun kan kun lo. Mah lawngte tuini tiang ah an nih hi tuini tiang ah ka tinak san cu hmailam ah ziang cang ding ti kan thei lo ruangah tuini tiang ah in komnak in biaknak ah hin a hnuai lam zong in tik hmanh ah in biak dah lo. Respect zetin mutual respect kan timi hin tuini tiang ah mutual respect thawn in biak rang lai. Kan ral ring theo kan unau pa hi kan upa CNF hin kan para in set san tikah mutual respect thawn in bia seh kan ti kan demand rero mi kha amah hnak ai let tampi cakmi CNA in o CN ti A in kanmah thawn in biak tikah hin mutual respect te thawn in biak. An thazaang neih zat le kan thazaang neih zat a khing awk lo zia kan fiang cingin kanmah thawn dawr awk tikah hin e na ti keng keng pin an um lo. Rualpi zoh tein in zoh. Tuini tiang khala mahamei ingni chin kong pi ta dingin ti kha si. An thupi khala hi veng hnen timi cu hril a thei lo. Mah lawngte veng hnen thawn ziangtin kan kawm ding ti lawng kha hril a theih kha si tikah mai veng hnen cu hril a thei lo cu veng hnen cun mai thu si cu maw veng hnen tha sia um ding cu hi tok inn neitu cun then theih kha si lo ram khala cu thau geography ka ya neighboring country zo um ding ti hi kan ni hril theih si lo kan neighboring ah India kan duh lo China ro mau ti kha Za ko seh law mah pinlei khi cu a biapi mi kha um lem ti lo e. Reaction kan van tuah khawhmi cu mah vial ka siseh law a chimmi kha zeitindah na ruah? Cun keimah nih a karlak tete i ka van tanhmi le ka ruahnak ka van chim chihmi kha zeitin na ruah timi kha comment ah zalong tein van ṭial cia ve ding ah kan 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 sawm hna. Khi mah vial kha seh zan dang video dang ah kan tong ṭhan te hna lai nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.